Siblunaler Nabatweda Halpike Minnesota Potale Asu Akle Minnesota Akola Ta I Gosse Dorbe Ataretakle Le Amakwa Pota Dokoku Nishe Aga Apo Allah de Panilo Tago Mutakai Gamasuna Pe Napaweda Napo Atamakwa Asu de Pa Akatonilo Minnesota Public Health Minnesota Gumle Ata Osu Okle Ade Makwatani Makwaweda Si Chiti Adole Au Hele Napua O Doga Apo Allah Le Ade Disolo Ata Le Akelu Disodo Ta Aga Geti Matita Pota Li Pu Khadpa Polysalid aromatic hydrocarbon methamuda PHA cucunisir phenol datale datala atram ulat nit panilo Bergesheni na dota acid pala a ubluka pulo Le libere de kasisu apu nagduni ba libere kwekluti tari na poata makwasu asirpado tarita globaha apolorpado glukwa le takahashe takathaba o obanilo mo pagkwatako mitapa na poata makwa asirpadile deki Lega apo Allah takasisu ago glu ko utuglu lo. Na poata makwa sirapani ta dune khale ga apo Allah amia pola ga apo Allah amekro kara le ti dali te apulo. Leta adu dekai apu ga apo Allah akoti dekala ami nuitamatu microgram le chiti kali to awara na poata makwa suni ne plato asa koploleta tu allo lalale lito pli allo ni lo ta le pota aga le a o le tareta kle te kai apuni pata dunia plato odi ta to allo wani lo Pena poata makwa sumi weda ta ato te kala a o le klutotule asi te ka apuni akop minyomi we ga apo alone ta te tini ole achitia klaba ta tohu le puta kelele apahu le tareta kle te kai iapu asidapani ta ne plato o koploklu le ta mano do ta atu te kani lo pega apo alo ta mi te tini o puta le pue apuni ta te dune pla ta tohu te kaba Pena po atamakwa asile apetoni ani di ta tohu apetoni ta ia kopinyo te mi wedale aweti ata usu uklini akabado wedani ba. Witasu manone data le tati de pai demi kesidu atamakwa de pa ba mitemi kesikusto atamakwa asule nedoni ba ole nekesi tera auni ba. Tamakwa asira pai ne plaweda takasaba o baga apo alo apato peta tupu weda chiti adu akato nilo. Tatalu baga tikato takusa mideme talupo twe ta osa ni ba. Ta imi wele pwasa ipoda pani maloni dida ga apo alo apato le apukle ni apato munile nilo. Bekwa mata po
Keseklu hipohopudapala asudapani ole talole tama keduha alue akobnyoni awesipa tabako udo taketaba oo bagale nyani nyonu ta usanilong Behita sata hipohopu kelele kapata gitaklu alitabli le tagitaklu sinya awo le abakado mitamashalo takasaba o baga apo alo sidapan I losoda ta penapo atamakwa asidapani lale a beto ak tekeba kanilong Tagitaklu alikabli dapa hidai riloti baha doklugwa le putarapa Kekesaba oo baga apolorpa ido ta I tahiku le mitale amashalo ata kesaba oo baga dapa I dilenilong Behiku tapa weda tagitaklu dekai I dosu kumubaha tama petodapale nama oti Lota mashalon hipohopo atakasaba o baga apolorpa inilong Kepuaye blase tepa usikodo Richita uhu tepa penemi edu malu ato o akanilong W Nihipohopo atapahule taritakle dekai ini akadule tap napura ta ata o baga apo lorpa Minnesota puta tapaklado hepo matale takamashala tanilong Wita suseklo babwale loteso metemi email panemi udo tatikwa temilala akataki